Ay, Trini, si te vieran así en cabraigo. Dirían que nunca habían visto una mujer más bella. Pero Ramón, ¿cuánto tiempo llevas ahí? ¿Por qué no has dicho nada? Porque tu hermosura me estaba dejando absorto. Pero ese vestido aún está incompleto. Le falta algo. Ay, Ramón. Ramón. ¿Se puede saber a qué viene todo esto? Es mi manera de pedirte perdón. Bella dama, ¿me concede este baile? Ojos tan bellos. ¿Podrás perdonarme algún día? Vas por buen camino. Pero te aseguro que no precisas de mi perdón. ¿Cómo que no? Estos días he hecho cosas tan raras. Con mi comportamiento te he hecho daño. Bueno, Ramón, soy yo la que debería disculparse. Y necesito que sepas que Benito no significa absolutamente nada para mí. Actué así porque no pinta nada nuestras vidas. Y quería que nos dejara en paz de una vez por todas. No debería haber dudado de ti. No te culpes. Yo no sé cómo habría reaccionado si te hubiera visto besando a otra mujer. El delito no ha sido el beso. Ni siquiera la presencia de ese lechuguino. La falta imperdonable ha sido dudar por un segundo cuánto nos amamos. Tini, tú eres mi sol de cada día. La alegría de mi ser. Sin ti yo no sería más que un viejo amargado. Por eso me vistes de princesa, con corona y todo. De princesa no. De reina. La única soberana de mi corazón. Soy tan afortunado de poder vivir contigo. Ay, Ramón, ese piquito de oro que tienes me vuelve loca.